Kardom karbenglong pinya video klalo nung nam puje thang nai address mate RGK main nai address alang li men ke Urmila Engtipi panale tum chini ne ta hai alang li ta penang an Karbi alamazan mate a video album shooting din ikolo totang te pinige alang li ke shooting alamazan hai mate a men hai lang ik sinang totang ta video le start iklona Urmila Engtipi alang li a video album chapajan amen hai ke like genlo chipu thekte labang sol amazan nonang puje thang na ektor pen si cheparjan iglo bipul terang pen lapen ne kanghon ne sengwe labang sol amazan ong sitame bipul terang pen si alangli cheparjan iglo ang jog video album mabang solam jon sita melang li hini alamajan cepajan don iglo ne sengwe arlo lapen angrong nang lapen seng karong pen labang solam jon sita melang li cepajan don iglo lapen alangli Karbi film nong cepajan don a film amen ke like henlo wrong number nang tum Urmila Engtipi a video lang iji blote itu long sarlote lang iglong po nang tum handshake channel official fan subscribe lang subscribe non apen like ping non apen comment bang tenegri pinya video ke langsik kang ton lo kurwang tu dei ho